Прокинувшись від сну, спочатку потрібно встати, раніше всякої справи благоговійно представляючи себе перед всевидячим Богом і, звершуючи хресне знамення, казати: Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Потім трошки почекати, щоб всі почуття стишилися і думки залишили все земне. І тоді з увагою, не спеша, починаємо молитися. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильный: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащего мя воздвигл еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих, победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя. Научи беззаконныя путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо; всесожжения не благоволиши. Жертва Богу — дух сокрушен; сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую и соборную апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная, и восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая, вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею, и лежащаго мя в лености ускори востави. Спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Божий, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюсь милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози ми на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия людския злыя вещи и диавольскаго поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель, всякаго блага Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу возсылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси ми, рабу Твоему, мимо шедшее время нощи сея без напасти прейти от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко, всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже сил и всякия плоти, вышних живый, но смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенная человеков яве предведый, безначальный, присносущный Свете, о Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзаюче, от скверных Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго, явленнаго во тне, Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо воздати по делом его. Да не падше и обленившеся, но бодрствующе, воздвижени в делании, обрящемся готови в радость и божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующе глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Божий, Господи, милости творящаго присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконии нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащия ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость, просвети наша мысли и очеса, и ум наша тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста и исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, и со Единородным Твоим Сыном, и со Святым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати право ми настави, путем Христовых заповедей ведети, к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связанна пленницами грехопадений мольбами Твоими разреши, Богоневесту нощи ми во едине сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленная мя страстьми оживи, яже сетни вечерни рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующеся житейскую бурю ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнущего и червя же злого и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже мною грехом повинника, нова сотвори мя, обещавшу нечестным пренепорочное согрешение, страна муки всякия покажи ми, и всех, Владыко, моли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангелы, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сияние небесное и духовную благодать во мне направи, руце воздею и устне похваление, оскверненный скверною всенепорочная, души тленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве шел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще Богодела спасеши мя, несть благодати дарну долг паче, и мною в щедротах неизреченней милости, веруя бо в Мя, рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянный, я се верую, спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеши бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари: скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда сам и грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертного сего телесе. Укрепи бедствующую худую мою руку, настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянной моей души и тела, вся ми прости, елика согреших во днешний день, и от всякого лукавства противного ми врага избави мя. Вся ми прости, елика Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныния, забвения, неразумия, нерадения и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святый угодниче Божий. Яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику душе моей. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную, Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честного Животворящего Креста Господня, Архистратига Божия Михаила и всех прочих бесплотных небесных сил, преподобных и богоносных отец наших Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония и Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святителя Фотия, святителя Ювеналия, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, помилуй нас грешных. Аминь. 90-й Псалом. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчея, от словеси мятежна. Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящея во дне, от вещи во тьме приходящея, от сраща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Спаси Господи, братья и сестры, за молитву. Всім Бог на поміч, всім ангела-хранителя. Починаємо новий тиждень. Хай Господь благословить і допомагає всім нам. Нас цілу ніч блискало, гриміло, сильний вітер. Цілу ніч немає світла, і зараз знов йде дощ, трошки легше, але дуже дивна погода, ще такої не було. Громи б'ють, блискавка. Тільки молимося, щоб Господь сохранив. Всім Бог на поміч.